Po Babari? Bèk bang kah hôi, nyoe lôn ka sadoe umu ngon ayah droe, pokok bang. Oh, nyoe ya? Iya. Meunyoe mik, mik, mik. Mik, ha, mik, bèk hana mik. Ya, bang. Memang lôn meunyoe taeu rot sampéng wie 25 thôn. Ya. Meunyoe taeu rot sampéng uneuen 25 thôn. Meunyoe taeu rot likot na 30 thôn. Meunyoe taeu rot keue na jumlah tu. Total mana inan, bang? Hah? Total mana, bang? Total ya. Fahri? Ya, bang. Nyoe bak peurak jih, ayah hôi peurak jih. Oh, jeuet. Fahri? Ya, ya. Ho kajak meunoe kon? Jak meu'en tak, Ayah? Ayah yue rabé limo ka jak meu'en nyang na keudeupu kah nyang kot. Hebat cara tu. Ya. Fahri. Ya, bang. Oke, Fahri. Fahri ni kawan-kawan meunoe ka lheueh peugah mandum bahwa awaknyan dengan semangat, dengan tidak terganggu pelajaran, dengan izin keluarga dan lumpuh-lumpuh memang dan dengan, dan buet nyoe jih meunyoe geutem dukung lé pemerintah leubeh göt. Alhamdulillah. Di awalnya, sebelumnya Fahri menjalankan ini. Ya. Jadi memang ada kawan-kawan yang ngajak atau memang Fahri sendiri yang mengajak atau memang sudah niat untuk membuat satu komunitas yang bermanfaat ini? Bagaimana kira-kira? Jadi awal tercetusnya komunitas ini adalah lôn bersama limong droe, kebetulan peuet droe nyoe hanjeuet datang. Jadi kita duduk di warung kopi, kita bahas itu bahwa kita udah punya umur 20-an tahun, tapi kita belum melakukan sesuatu hal yang bisa bermanfaat untuk Aceh, kayak gitu. Itu awal. Satu hal yang menyatukan kita saat itu adalah keinginan untuk berbuat untuk Aceh. Nah, itu satu hal. Ya. Nah, karena kami mahasiswa saat itu, maka kami nggak jauh-jauh aja lah, dari dekat-dekat aja, dan kita melihat bahwa, oh, mahasiswa tuh pakai kertas banyak, tapi nggak dimanfaatkan. Ya. Nah, makanya kita buat, oh ya udah, kita coba ambil saja, sebagian kita buat kerajinan, sebagian lagi kita berikan sepatu untuk anak miskin. Kayak gitu, Bang. Awalnya. Jadi keinginan untuk berbuat aja untuk Aceh kayak itu awalnya. Yang penting beuna buet lah. Ya, nyang cara nyang deungoe pemirsa, dumna kupeugah memang paling manfaat. Oke, alah sabe dua. Fahri, Bang. Fahri. Fahri. Ya. Nyoe kira-kira program ukeue nyang kira yang harus memang benar-benar melebihi daripada yang lalu umpama jih. Peue kira-kira na pikiran ulèe untuk supaya lebih meningkat kembali lah? Ya, jadi kan secara garis besar kita punya lima program utama, Bang. Yang pertama itu gerakan sedekah sampah, di mana kita ngajak masyarakat untuk sedekahin sampah mereka. Dan ini kan namanya gerakan. Gerakan ini dalam artian harus banyak orang yang ikut terlibat dalam suatu gerakan. Tidak hanya menjadi gerakan satu kelompok saja, tapi masyarakat Aceh kita harapkan untuk ikut semua untuk gerakan ini, kayak gitu. Itu yang pertama, Bang. Yang pertama, ya, terus? Yang kedua kita punya program. Maaf, maaf, apa dulu? Jeuet, jeuet, Bang. Oh, benar, ya? Terbalik, Bang. Oh, balik, kan? Nyoe pemirsa dari kertas, ya. Ini produk dari kertas, ya. Betul. Jadi, yang kedua kita na program nan jih beasiswa kertas, yaitu memberikan sepatu atau baju sekolah untuk anak miskin. Dan ke depan pengembangannya adalah kita akan berikan beasiswa ini ke seluruh Aceh. Dan insya Allah, dan kita juga harapkan dukungan dari pemerintah. Tidak masalah tidak diberikan dana, tapi ada support yang diberikan oleh pemerintah, itu yang kita harapkan sebenarnya. Iya, luar biasa. Iya. Oke, anggota sekarang ini ada berapa orang kira-kira? Dan anggota ini memang harus dibutuhkan cewek semua. Kira-kira lagi. Iya, apa ya, kan? Karena pekerjaannya memang kadang-kadang bisa jadi pekerjaan cewek lebih galak kreasi, daripada Bang, ya, kan? Ya, kan bagian daripada bunga juga ni, ya, kan? Betul. Terus. Jadi sampai saat ini alhamdulillah kita punya anggota itu sekitaran 50-an orang. Oh. 50, termasuk penggerak utamanya itu ada lima orang, berarti ada 45 anggota baru di Pesawat Kertas. Dan alhamdulillah selama ini juga kita sudah mengajak mereka untuk melihat langsung gitu, Bang. Sebenarnya kan Pesawat Kertas ini komunitas yang kalau selama ini masyarakat atau mahasiswa yang gabung komunitas cuma ikut-ikut aja, kita di Pesawat Kertas ini agak beda. Kita pengen mereka ikut terlibat langsung, kita pengen mereka lihat langsung bagaimana sih kondisi di lapangan itu kayak mana, sehingga timbul kesadaran dari mahasiswa untuk bisa berbuat lebih untuk Aceh lah. Wah, ci teupok jaroe lé bersama juga. Memang luar biasa. Nyan rip bak ci peuduek. Bak ulèe di Kedah Raya tu. Ya ulèe asoe mandum. Asoe mandum. Asoe mandum pemirsa. Papa udik kah? Iya, tanyoe mantong na 6, 8 menit ini, ha. Betul. Ya, luar biasa. Oke. Uroe nyoe neujak keunoe ka neupeusapat ngon. Nyoe dalam waktu dekat nyoe peue nyang neulakukan? Ya, lanjutin mungkin dari yang tadi kan udah di beasiswa kertas. Tanyoe na program pustaka kertas sih, Bang. Pustaka kertas nyan adalah kita bentuk pustaka di Sekret, itu untuk apa? Untuk mendukung gerakan literasi Indonesia. Jadi saat ini kondisi literasi Indonesia itu sangat buruk, Bang. Di mana minat baca anak kecil itu sangat rendah di Indonesia. Sehingga kita akan buat satu gerakan namanya, kita kerjasama dengan Himpunan Aceh Besar, kita pengen buat namanya Gerakan Aceh Besar Membaca. Ya, jadi kita pengen anak-anak di kampung itu akan kita datangi setiap desanya, akan kita bawakan buku dan mereka akan membaca buku. Sehingga anak-anak Aceh Besar, anak-anak Aceh secara keseluruhan, minat bacanya tinggi dan mereka akan lebih pintar lagi ke depan, insya Allah. Wah, luar biasa memang. Droen sendiri dari keluarga PNS, dari keluarga? Enggak, saya, orang tua saya pengusaha, Pak. Enggak usaha juga. Wirausaha. Usaha. Ya, kita fokusnya di usaha. Dari usaha, eh? Ya. Iya, berarti yang seniman yang lainnya apa dalam keluarga nyoe droen mantong? Hana. Lagèe adék nyoe peugah dari ureueng tuha gobnyan ka memang na seni-seni memang jih. Droen sendiri kiban? Lôn kebetulan karena memang suka di sosial, jadi lôn dari SMA-nya memang suka gabung di kegiatan sosial. Mungkin dari sanalah tercetus ide-ide kreatif yang mungkin menjadikan saya seperti ini saat ini, kayak gitu. Iya, yang keluar biasa. Asli pat lom lah, dua lom. Lôn Aceh Rayeuk, Bang. Oh, Aceh Rayeuk, eh? Aceh Rayeuk. Aceh Rayeuk. Leukaring, Lam Kapang, Lam Kapang. Oh, Lam Kapang. Oh, Lam Kapang nyan lôn ka pernah lôn duek cit, phon lheueh tsunami. Ya. Thôn 2006 sithôn lôn duek dan gampông Lam Kapang, kulagak keuchik nyang akai gèt that gèt, Ya, Pak Anan. Mantong bapak nyang tuha-tuha nyan bacut. Mantong, mantong. Cukup gèt akai. Meunyoe lagèe keuchik Lam Kapang meunyoe tateumé pat laén wah nanoh peugah. Ya. Lôn duek inan sibuleuen hana lôn lapor lom, gobnyan geujak bak lôn. Kon lôn jak bak gobnyan. Meunyoe roh gampông laén kadang. Ka jiusé tu. Halo Bang Rusli, Bang Rusli, keunoe. Umpama hana teumé jak pat that sibok di lapangan lôn peugah hai lheueh tsunami masa nyan ka. Ya. Maka keunoe si nyan ban memang luar biasa Lam Kapang nyan. Oh, jinoe tarumoh ka bèk hebat-hebat. Watèe lôn duek beureuji nyan, hana lagèe nyan Lam Kapang, lam gampông bacut ka. Le bak-bak inoe pun na komplek ka luar biasa. Lôn di komplek nyan, Bang. Nyan ke, oh, komplek. Oh, berarti baru inan ya? Buperta nyan. Oh, asli inan peue? Dari thôn 2000 lôn inan. Oh, dari, oh, ya, dari thôn 2000, ka trép. Ya. Okey, jadi tapeugah haba dumpeue jeuet. Nyang meunoe peugah na rot nyang laén lom. Nyoe tanyoe watèe pih karab abéh, mungkin jeuet dek taci dong tatu baréh ilèe bacut, supaya peue kheun, jeuet sama tapamit bak pemirsa JTV. Pemirsa JTV bandum, peue kheun nyoe na nyang dari Abdya, na nyang dari Pidie Jaya, na nyang dari Banda Aceh, na nyang dari Aceh Besar. Bandum-bandum ureueng nyoe geubi umu, geubi keuseuhatan dan geubi manfaat lé Allah untuk menjadi peue kheun udép gobnyan bisa bermanfaat untuk orang lain. Ya, luar biasa kan? Jadi udép geutanyoe meunyoe hana manfaat untuk orang lain, untuk apa? Betul. Ha, kan? Kan hana meuguna cit. Jadi harus na manfaat untuk orang lain, ya, kan? Ya. Bèk lagèe keu lagèe lagu jameun. Rugoe-rugoe taudép. Ya, kan? Oke, Dek. Jadi, tanyoe sebagai penutup dengan berakhir acara lagu BO mantong peue lagu bacut, maka acara nyoe berakhir. Acara lagu ramé pih jeuet, sidroe pih jeuet, lagu-lagu meujumpa pih jeuet, peue-peue lagu jeuet. Jadi, terima kasih atas kehadiran adik mandum nyang nibak kesempatan uroe nyoe. Terima kasih juga Fahri, dengan na droeneuh uroe nyoe, maka adik-adik nyoe uroe nyoe teumé kalon lah gaya Bang Rusli pih jeuet, kan? Iya. Jadi, pemirsa, terima kasih keudroe mandum nyang ka lheueh neuikuti acara kamoe dari bunoe sampai neuhat. Dengan berakhir lagu nyoe untuk maka enoh mantong dalam acara Kopi Beungoh lôn tuan dan seluruh kerabat kerja JTV mengucapkan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Laskar Pelangi takkan terikat waktu, bebaskan mimpimu di angkasa, warnai bintang di semua. Bernarilah dan terus tertawa, walau dunia tak seindah surga, bersyukurlah pada Yang Kuasa.